E dip einan, kiko bo a saka for di dje? E dip einanan, loke mi a saka for di dje tabata ku um, trobe pa ami, no? E, e, un tiki bruto bisa ta gani pompa mi ta tin. Meaning, mi ta sa kiko ta mi gut feeling, mi ta sa kiko ta ta mi, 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 mi deseo profundo di mi kurason. Pero um, mi tabata laga doubt and fear um, wanta mi uh, intensamente, o sea, severamente eigenlijk, mm -hmm. de palabra ku um, den un caso asina ta mas al caso. Um, antes ei tabata stroba mi of tabata wanta mi di hasi. Eigenlijk ami tabata wanta mi mes di hasi loke nan ku di berdad mi ta kier a hasi. Pero solamente the fear of the unknown tabata pone ku mi no tabata take a step ei mes. Ora ku mi ta mi mi pensa bo promé mi ta pensa riba um, uh, famia Gleva, mi ta pensa bo rumannan, mi ta pensa ku abo tabata eigenlijk e promé di e Gleva family ku a tuma e kurashi i sali pafó di e patronchi di Gleva family. Mi ta kere ku si. Mi ta kere ku No si. doubt. Kon, kon, kon esei a, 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 a kom tot stand? Ba disidí ku awoki bo ta bai enkaminá bo trayekto, bo kaminda. Ami e ta, no tabata un conscien, un, un, un e, e stap aki a tuma lugar, el a, el a build up gradually. Um, anto, mi ta kere un session asina ki ta mucho kortico pa echt pasa den tur detalles, pero um, ta tin cierto sucesonan ka pasa throughout nos, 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 nos bida como, ko- ja, nos famia. Um, ku a forma e pilarnan di um, kon mi perspectiva awendia, no? Um, te kora E no a wordo considera como acto di rebeldia? No, no, no. Ami semper tata un, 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 un hende challenging, for chikitu. Obediente tambe? Sí, pero challenging. Den sentido di, ami de tipo di mucha ku bisa ami, tene no, e, e glas di awa na aki, na no, na no mag di, na no mag di kita fecha mesa aki. No mag di kita fecha mesa aki. So, mi te keda observa e kos aki, no dado momento, ki mi di mai hasi ta ku henter e mesa, ku e glas na riba dje, bai pone pafó. Mi no a kita fecha mesa. But I'm that type of guy. No, Sí, anto, sí, so, sí. mi te kere Ke men ba challenge bo mayornan hopi sí. Mas challenge tu kos. Teina mi ta challenge tu kos. Pa ami, pa mi, mi, mi no por, mi no por, pa ami possibility no ta un kos vast. Mm -hmm. Pa ami ta un playground, un endless sí, no ta, playground. No ta standaard, no. no ta, eta continuamente bo ta bai ta adaptando manera bo bisa, yeah. cada un oportunidad. Kua ta e, e, e challenges nan e orinan ku a crece bo mas tanto como persona? Na young mi ta kòrda hopi hopi, ora mi tabata hopi hopi young, um, ta tin algo ku mi mayornan tabata um, point out, vooral mi tata tabata point out hopi, ku um, si no sali ku famia semper mi ta ta esun ku ta kana te dilanti of te patras. Anto tin e manera ku nan ta eksperensi'é, tin manera ku ami ta ta eksperensi'é. E manera ku nan ta eksperensi'é ta manera, ok, bon, so bèrgwensa nos bo tin òf bo no ke kana ku nos, bo no ke ta famia. Anto e manera ku ami tabata eksperensi'é ta, ami semper tabata bezig ku mi mes kos. Ke no ta un kuestion ku mi ta mi ta te dilanti òf mi ta te patras. Si mi ta te dilanti, pasobra mi ta bezig ta opservá i apsorbá algu rondó di mi. Si mi ta te patras, same thing. Pero bo mester imaginá bo ku bo tin e parti ku ta importante pa bo kon e hendenan ku ta asina serka di bo ta pensa di bo òf ta persibí bo. Persibí bo, Anto exacto. kon bo ta persibí bo mes. Exacto. So mi ta kòrda yòn. Pero nunka bo ta tin e gevoel van I'm a bit different, mi ta mi ta mi ta diferente ku nan. Sí, mi ta ke mi ta kere mi ta kere pero no ta un kos ku mi tabata Mi tabata bezig kuné pasobra lo bo no sa ku bo ta diferente eigenlijk si so ami sa ku mi ruman muhé ta. Mi, Yeah. mi konosé manera mi Yeah. konosé pero pa mi ta difícil pa bisa ah abo ta asina aki ento ami Yeah. ta asina aki. Yeah, yeah, yeah. Pa mi mi ta mi ta mi ta eksperensiá mi famia manera nan ta i mi ta aseptá aseptá nan manera nan ta. Manera nan ta. Pero pa ami ta ta mas bien van e bon kon ami ta di bèrdat. Ken ami ta di bèrdat. Pasobra kon mi ta bai adaptá mi mes i kana den e grupo. Cual ta nifica, ok, mi tin cu bay focus riba esey, enton stop di focus riba, hey, wak e luz ey. Pa mi no ta un cuestion di mi ta scohe pa no tin genre of mi ta scohe pa haci tal. Pa ami di berdad berdad, mi arte sea cu ta skibi buki of teatro of muziek of fashion, e ta un extension di ken mi ta y unda mi ta. Un cos cu mi ta para p'e, anto dicon mi ta para p'esey? Pasobra esey ta loke cu arte a haci den mi bida. Arte a enkurashá mi, inspirá mi, mové mi, met name muziek, pa ta tur loke ku mi ta sinti mi ta, por ta i bai p'e. So, outomátikamente mi muziek, mi ta kere den e forsa di be a positive influence. Influence, So, exacto. so mi ta kere eventually e lo ta di inspirashon i ta di enkurashamentu i ta di empowerment. Bo identidad como artista ta duidelijk. E ta, e ta, e ta, e ta duidelijk. Mi ke men no tin niun hende ku awor akinan na Kòrsou no sa ken ta Levi. Na Aruba mi ke men bo tabatin uh, e documentary concert sumamente exitoso. Na Hulanda mi ke men bo presentashon den, den, den Dino tabata un kos realmente fantástiko. Awo, Levi, kon bo ta komo, komo hende? Bon pregunta. Wak, ah, mi, mi, mihó conte, mi mihó contesta ta, si nos tin bai na e rode draad di Levi, e ta intens. Intens. Intens den sentido di, I wanna go to the root of everything. Pero mi ta un hende ku komo persona mi ke mi ke ègt spend time. Mi ke bai één op één. Bo ta moeilijk den un relashon? Mi ta kere ku mi ta challenging den un relashon. Moeilijk, mi no ta mi no ta konsiderá mi mes moeilijk dikon pasobra mi ta un hende ku ta gusta papia, mi gusta ta open. Di kiko bo ta namorá promé di un hende? Di un hende? Su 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 uiterlijk, su spirituality of su mente? Pa mi ta kuminsá ku un un connection, so mi ta kere spirituality, definitely. Tuurlijk tin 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 factornan ku bo bo por mira ku ta tantu visibel komo tangibel. Ku tambe ta aantrekkelijk, pero pa ami e ta kuminsá ku e first connection. Anto sea ku ta Toevallig mi haña un yamada, no m'a tende un stem, mi wow, hey, stem aki ta Nice. interesa mi. Interesa bo. Basa, pero e ta, e ta kuminsá einan, connection. Anto mi no ta duna hopi, hopi, hopi voorkeur na Kon un hende ta zita right. Koló, forma, largura. Pa ami e ta kuminsá ku e e connection. Anto despues di nanan um, mi ta kere definitely kon un hende ta mira bida. So, kon, kon, Bo tin e hende awoki? Si, awoki mi ta den un relashon. Mi ta den un relashon awoki. I tur e Conectividad cosmico y spiritual bo tine den e hende. Bo por bisa. Bo por bisa. Ora que mi ta mi ta Paso mi ta corda un di e highlights nan seguro aki nan na Kòrsou despues mi mi di una leefje bai mi ke men bo a paralisa North Sea Jazz. Bo a paralisa North Sea Jazz ku un proposishon di matrimonio. I despues toch no. Correcto. What happened? What happened was, esei tabata, esei tabata, eh, nos bisa e, e inicio di e dip di 2012. So, mm -hmm. e laatste actividad prome ku 2012 tabata North Sea Jazz. Anto, di biawer ma bafe stage ma, ma realisa ku ne momento ei ma tuma coraje pa hasi algo. Ku no nesesariamente mi no ta, mi no ta kier a hasi, pero mi ta sa den profundidat di mi kurason ta tin otro kosnan tambe ku ta importante, pero mi a realisá ku komo hende den e momento mi a preferá di tapa e kosnan ku di bèrdat mi ta sinti dor di hasi un move asina drastis, dor di bisa, ey, ban kasa. Anto pa ami self analisa, mi realisá ku, ey, okay, Guys, si bo ta willing pa tuma asina tantu kurashi den hasi algo ku no nesesariamente ta loke ku bo ke bai p'e kompleto den bo bida, esei ta nifiká ku n'e edat aki Bo ta bai dal bo kurpa hopi duro aki par di tempu. So, nos ta sali for di 2012, unda nos ta bai, Levi? Nos ta bai Hulanda ora? No, des, de ora ei mi a praktikamente bin Kòrsou. Ok. E, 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 vamos dizer, final di mi depreshon a, a start ku e journey ku a bini a pasa e laatste 3 pa 4 aña de mi vida awor aki. Um, so, loke ku hopi hende no sa ta te ku North Sea Jazz, um, tur loke ku a bini a pasa no tabata un un desishon konsiente, no tabata ami bisando, ey, mi ta bai bira artista, mi ta bai traha muziek. E tabata, e tabata mas bien um, influencianan pafó di mi mes bisando, ey, ta bon pa bo hasi esaki, ta great si bo hasi esei, ta, ta amazing pa bo hasi esai. Anto mi ta kòrda bon bon, mi tabata pará na North Sea Jazz, kargando, sintiendo como si fuera mi ta kargando un responsabilidat ku no ta un kos ku ami ta ni Ku no ta di bo. konsiderá mi ta Yes. kla p'e. Juist. Bo sa Juist. kon? So Yes. mi por kòrda hopi bon, mi ta pará na North Sea Jazz. Stanley, mane un, un outer body experience? Definitely. Sí? Definitely. As if ku bo ta mirando bo mes i bo ta bisa, Mi sa si mi ta kla pa e koki mes. Sí. Ami ta tawa mi mes, letterlijk, anto mi ta bisa hipócrita. Anto, harsh, pero e tata necesario di kom, pasobra mi tabata... Den bo análisis propio. Sí, wak, mi muziek tabata puro. Pero Mi muziek te ku e momento loke ku hopi hende no sa ta wak si bo no sa ku si bo no ta sa ku mi mi intenshon no tabata skibi muziek pa publika mi muziek mi mi intenshon tabata òf e pakiko mi tabata skibiendo tabata pa mi keep ami mes on track so loke Nunka bo kapas no eigenlijk bo no kere publike tabata pa abo pa bo vent pa bo korekto ja. So loke ka pasa ta mi ta drummer, of mi tabata drummer. Anto mi un accidente na 2009. Anto mi tabata trahando profesional na Europa. Pero mi tabata e, e persona mas jong, anto mi un oportunidad pa mi traha den e lugar einan. Anto prácticamente en e momento que accidente tuma lugar, poco poco mi, mi no por a sigui toca, pasobra mi tatin problema cu mi lomba y mi rodilla. Fecha tempo mi a hañ'é. Pero E suceso ei ta un suceso ku m'a tene hopi pa mi mes, pa mi no a, pa mi no ta ta un weak link den e scenery ku mi ta ta e tempo. Pero kiko e, e, e accidente a conduci na dje tabata diferente tipo fobia, diferente tipo miedo. Anto, pa deal ku e miedo i pa deal ku e fobia einan, e underline tabata writing music. Anto, mi music ta Prácticamente journals. Música ta terapia, no? Definitely. Sí, music is therapy. Anto, eta, eta, ta, básicamente mi music ta, ta mi diaries. Mm -hmm. Mm -hmm. Anto, un kos ku ta di mi si ta, mi ta wende ku, na e momento ku mi hasi algo, mi ke hasié hopi, hopi, hopi intenso, hopi bon. Mm -hmm. So, mi a kuminsá graba den studio ku un amigu di mi, ku Oscar Bor. Anto, Di mes nos ta papia over di ey unda por bai keseinan pero mi ta kòrda bon bon ta un dado momento mi tata bisa mi brother e kòne ku bo ta sakando aki ta inkreibel bo tin ku bo tin ku sak'é 2009 bek a sali anto su dirèkt su tras djis mi mes a sali 2010 pero mi ta kòrda bon bon djis mi mes a sali e videoclip a sali den Den menos ku un hora ta tin 5000 views. Kual ta ta un kos p'e tempo ku ta ta mind blowing. No mi ta kòrda despues di tres ora e video ta ta keda pegá dor di dor di rotation riba YouTube. Ke men di 2010 pa 2011 mi bida ta ta un roller coaster. Ke men no ta algo ku ever mi por a imaginá mi. Anto Den e edat einan mi ta kòrda bon bon mi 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 struggle mas grandi ta ta ok bon kiko ta mi posishon den e kòki pasobra tin un públiko hopi grandi ta mira mi komo yu di. Juist, juist. Bo sa kon ke bo ta yu di Glenn ku Eva anto abo tambe ta sinti e responsabilidat di ok mi ta yu di Glenn ku Eva pero kiko ami ta biba kiko ami ta para p'e den momento esei ta ta manera mi Going from I just wanna be a drummer anto m'a bai Hulanda to den un aña un aña y medio di tempo a couple of sold out shows un big hit ku ta sonando na Aruba Kòrsou Boneiru anto di nowhere un yamada ta bisa mi ey Anto bo ta kon bo ta toka North deal Sea ku e North kos Sea ei? Jazz. Ami ta sa kon mi ta tin ku deal kuné. Kon ami tabata deal kuné na momento ei tabata. Ku m'a kuminsá midi e reakshon ku mi ta haña ku e pensamentu ku mi m'a kere mi ta supos di tin. Anto esei ta, ok, bo ta sakando positive music, hende ta expect bo ta bo ta wende positive henter ora, so be positive. Be positive, sí. Pero tin biaha hende no ta realisá kiko si ta hopi moeilijk. Hasta pa esun Ku ta Mister of Missus Positive, ta hasi un autoanálisis pa mi mes, e ta hopi moeilijk. No belaga. E ta hopi moeilijk. Tabata tin momento, Levi, ku um, bo ego toch a neem over? Considerando tur e éxito ku bo tabata tin den un forma relámpago asina. Um, Ku ba kana banda di bo sapatonan of semper ba keda kana den bo sapatonan? Bo sa, mi, mi no sa, mi no sa, um, e, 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 e ta difícil pasobra hopi kos di, di, di 2010, 2011 a pasa asina fast, ku tin ora mi no por ni rekonosé mi mes. Um, loke ku sí mi sa ta, ta m'a pasa den dos aña, mm -hmm. dies, do, 2011 pa 2012, mm -hmm. sintiendo ku mi ta tin ku proteja mi mes intensivamente. Mm -hmm. Ke men, mi por imaginá mi ku tin ora um, na lugar di mi a... Uh, de dam un voorbeeld hopi simpel. Un kos ku a pasa ku, ku pa bo mira e, e dynamics, no? Um, mi ta focus pa, pa hasi loke mi ta hasi. Hopi, hopi, hopi bon. Pero mi ta un, un hoben. Paso den mi caso, mi ta, I was writing music ku homber di famia, un, un CEO, te ku un mucha di 4 aña gusta. Bo gusta surprise? Surprise no. Bo no gusta surprise? Eh, eh? Wa, ma prepara un surprise pa bo. Na mi wak. Na, ma, bo sobra. Eso sí. Ba yega di cover e song ki. Yes. E ta den motor, no? Mm. Sí. A mi ta hier geweldig. Bob Marley, Sagita Levy. I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love. From the very first time I blessed my eyes on you, girl, my heart it follow through. Well, I know now that I'm way, way down on your line. But the waiting feels so fine. Mm. So don't treat me like a puppet on a string. Cause I know how to do my thing. Yeah, yeah. Don't talk to me as if you think I'm dumb. I wanna know when you're gonna come. Oh, sing with me. I don't wanna wait in vain for your love. Geweldig, toch? Geweldig. Mi ta kere, sigun mi tabata na 2013, bo a perform e piesa akinan live na Hulanda. Kiko e draagvlak Hulanda? Bo presentashon den Dino, bo, bo presentashon na, na radio emisoranan, live cover songs, mente, un kanshon na papiamentu ta zona pa hulandes europeonan disfrutá. Pa nan kisas e ta zona un tiki kabo, un tiki... What does it mean? Pa ami ke ta mean, um, e ta un afirmashon di algo ku semper mi tabata kere. Um, manera mi a bisa arte, met name muziek, a move mi pa mi ta, pa mi kere di mi mes. Um, hopi bia nos ta mira, nos ta, prome ku nos ta mira ta limitashon. Anto, ora mi mira e, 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 loke ku mi muziek a bini a akapará wak, bo di wano, hopi hende tabata kere te ku, te ku awe, Nan tata kere ku mi tin un karera amazing na Europa. E no tata asina? Nunca. Ta hoki mi ta wordo introduci na, na Hulanda. Bo sa kon? Mane mi bisa, mi ta focus pa hasi kosnan asina bon. Mi ta echt focus, mi ta, mi ta, mi ta drill mi mes, drive mi mes pa hasi loke mi ta hasi, hasi bon, hasi full. Anto esei ta pone ku un hende para pafó ta bisa, Wow, e guy que tin e voor mekaar. Pero e mesun kos e, e parti beter ta ku dus hende ta wak en bisa, ay, bo ta oké kaba. Anto uh, mi por splika bon beki kimi ki man, ku beter. Pero at the same time, esei ta e parti sweet tambe. Dikon? Pasobra un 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 profesional ta bisa, e guy ta di Kòrsou, pero e e no ta parse whatever Kòrsou ta, pero e no ta parse ku ta biniendo for di un lugá ku no tin e resources en no let's work. But de komen so it, it's about balance. Kiko mi ke men ku parti beter ta, ami ta hende ku mak me tin ora uh, tin ta asumí ku ne momentonan ke book mi ta kon show up mi ta show up kun kitara, kanta dos kantika, kla, kobra 200 florin. Mayoria bia mi no por kanta ni toka na Kòrsou. Dikon? Pasobra Nan no por paga. Of nan no por paga. Of nan no ke. Segun mi e kos un ta kuestion ku no por paga. Bo sa Levi, ta kuestion ku nos tin of promotornan lokal tin. Anto eigenlijk esaki mester ta un mensahe tambe. Anto ta kos ku mi ta bisa semper den mi shownan na radio tambe. Nos mester value nos propio artistanan. Nos ke paga un artista internashonal si nos ke pag'é su fee, anto ora ku ta trata di nos artistanan lokal ku tin un plataforma internashonal nos ke pengel af di nan prijs. Mi ta bis'é korekto? Sí, ami ami un un ami a stop di focus riba nan ku ami. Ami ta mir'é komo nos. Anto mi ta ami ta yam'é gewoon sin ke trapa riba yu en su pia mi ta kere ta un kuestion di self value. Bon, souiso na mi na mi na mi djis bisa esaki pa mi bai bek na challengesnan i take flight ta take flight ta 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 hiba bo na un momento na unda ku bo a kai den un dip i mesun momento na 2016 ora bo ta release bo ta sali for di un for di un dip. Um, e piesa ta nifica asina tantu kos. Ma mira bo um, den Fresh Magazine, segun mi, ku Zion. Ah, sí. Ma mira, sí, ma, sí, ma mira bo ku Zion asina chiquito. What does it mean? Kiko ta nifica? Wow. Levi Tata. E ta sona cliché, pero Zion pa ami ta the best thing ku a pasa ku mi den mi bida. Tin hopi kos great ku mi ta hopi dankbaar p'e. Pero Zion a, den momento ku Zion a nase el a m'a bai na un otro nivel atrobe di, mi ta yama e consciousness. Dikon? Pasobra ami komo tata, ami no ta wak mi yu komo mi poseshon. Mi no ta wak mi yu komo e ta di mi. Ta mi yu. E ta mi yu. Sa ki ta un intake. Si, si, si. Intens, bo ta hopi intens. Si, kimikamente tin hende ta wak. E e e Kon mi ta splika e koki bon? Mi ta ripará tin hende rondó di mi tin ora ta mira nan yu komo si fuera ku nan konstantemente nan tin ku ta e tapijt ku e yu ta kanta riba dje. Anto si si tin shusha abou nan tin ku limpia limpia. Anto mi ta mi ta mi ta ami ta realisá i ta komo si fuera ku Promé ku el a nase, mi tabata realisando ku no tin nada ku mi por hasi mas ni ménos ku no ta end and begin with love him the way that I can love him. Bo sa ku anto mi focus ta riba e aspekto einan, anto laga e aspekto ei ta ta manifestá su mes den action, den education. Tin bia nos ta papia ménos ku nos ta hasi. Anto kos ku ta hasi ta bira e les di mas gas grandi. Um, mi tin ku bisa asina ki paso Levi no ta kasá. Kon e persepsie, bo por imaginá bo ku fanátikonan o tur esnan ku a bin ta sigui um, bo muziek a sigui bo chikito Levi drummer Levi den Gleva Family ta bisa uh, out of wedlock wanneer nan ta bisa Levi no ta casá pero Levi a bira tata. Kiko lo ta bo reaccion ariba e pensamento ei? Ami sa, I'm blessed. E ta bon. Masha bon mes. Bo tin dificultad cu percepcion di hende in No. het algemeen? Pa ami e ta pret, pero, pero um, ma wòrdu puntrá ku den siman i tambe, anto te ora mi ta para ketu riba dje. Um, pa mi no ta importante. No ta straño, pero um, tin sowieso no ta ku mi no ta care loke hende ta bisa, pero pa mi mi no por duna importancia na tur kos i tur opinion di tur hende. Um, uh, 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 tin cierto kos ku sin mas ta shape nos tur dia. Um, pero like manera punta percepcion di hende. Di hende. Ken hende na ita? Asina, no? Mi ta puntra bo pasobra hopi di nos tin dificultad cu hende. Kiko hende ta pensa. Mi ta bisa semper, aunke cu mi tambe tin dificultad cu ne tin bia, anto sigur si bo ta den den bista publico, bo ta un artista, bo ta un musico, bo ta un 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 figura publico, bo tin e tendencia di worry hopi cu locual cu hende ta bisa. Mi ta bisa semper, Um, mi ta worry ki hende ta pensa, mi ta worry ki ku Dios ta pensa. Hey, hey. Bota, bota compartir ese ahí conmigo? Definitely. E importancia di Dios den bo vida, Levi. Uh, kompas. Kompas. Solamente, ku solamente e, e kosta mi te kere ku el a develop a notion of, of God den mi vida a develop from kiko e tabata coming from a religious background. Um, esei ta, esei ta loke ku mi por bisa eh, eh, seguramente. Paso pa mi, eigenlijk mi, mi, mi no lo por ta kaminda mi ta si mi background no ta highly spiritual. Mm kon, how I go about basically everything starts and ends with mi devotion ku Dios. Um, solamente tin tin hende mi mi ta bay challenge e gesprek di ora mi bisa di ora mi ta papia ku hende over di Dios anto di bia nan ta wak nan ta wak ariba den shelu. Um, anto I've gone from believing ku Dios ta un personahe ku ta sinta ariba anto ta bes ta wak abou to Dios being everywhere, every time, every moment. Exactamente. Mesun cerca cu e nocion di hala rosea. Con leu bo ke yega? Con leu ami ke yega, mi no sa, pero con leu mi ke pa mi music yega ta cerca tur tur hende. Tur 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 hende. Um, pa ami, mi carera is not about e personahe para riba un stage of tocando tur anochi. Pa ami, it's about E unda ke la kuminsá pa mi tata, m'a tende disco ku a dal mi asina duru ergens den mi sistema, anto set me in motion, anto mi ta mi ta dankbaar ku den bida tin kosnan ku por hasi e kos den bida di hende, anto un dje kos ta arte. Anto pa ami esei ta loke mi ke logra ku mi arte, move hende in such ways ku Nan ta bisa, Mi tin ku ta tur ko ku mi ta sinti pa ta den e bida aki. Anto mi ta kere na e momento ku bo hasi esei, e ta kuminsá pass on. Anto you set the world in motion that way. So Fantástico. for me this is, esaki ta mi granito den, no de, no solamente in, investing den mi komunidat, pero investing in e komunidat, mundu. Master Bota. Danki, Levi Silvani. Geweldig.